أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بلغ الرسالة أدى الأمانة وخسف الأمة ونصح الأمة وجاهد في الله الذين آمنوا حق جهاده حتى أتانا اليقين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, saya hormati pada Tuan Pengerusi Surau, seterusnya ashabul kiram, kepada tuan-tuan imam dan kepada Tuan Bilal serta seluruh ahli jawatan kuasa surau, dan yang saya hormati lagi saya raikan pada seluruh para alim ulama, para asatizah, guru-guru serta ahli dan pimpinan masyarakat, seterusnya para hadirin muslimin muslimat, para tetamu Allah, para penghuni syurga Allah Subhanahu wa taala sekalian, insya-Allah. Alhamdulillah, pertama dan selamanya kita merafakkan setinggi-tinggi syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala, kerana dengan limpah dan saat kurnianya Allah masih lagi memberikan ruang dan keizinan kepada kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Allah juga masih lagi memberikan kesempatan kepada kita dalam kehidupan ini dengan kenikmatan di atas muka bumi Allah. Maka dengan kenikmatan itu Allah memaklumkan kepada kita, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Allah menyuruh kita bersyukur dengan kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dalam saat kehidupan kita ini kita diuji dengan perkara yang sedikit dalam kehidupan. Walaupun dalam hidup kita ni kita tidak memiliki dengan harta yang banyak, kita tidak memiliki dengan kehidupan yang senang, kita tidak memiliki dengan kemewahannya hidup kita di atas muka bumi Allah. Tapi janji Allah Subhanahu wa taala, la in syakartum la azidannakum. Jikalau kamu bersyukur kepada aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, maka kata Allah, la azidannakum, aku akan tambahkan lagi rezeki kepada kamu, aku akan berikan lagi keindahan dalam kehidupan kamu, yang boleh jadi bukan dalam bentuk harta yang kita ada dalam kehidupan, boleh jadi bahagianya kita adalah rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Tenangnya hidup dalam kehidupan kita adalah rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingat kata Allah Subhanahu wa taala, wala in kafartum, jikalau kamu kufur dengan kenikmatan yang aku berikan, walaupun dengan sekecil-kecil perkara dalam hidup, ramai orang yang mengeluh dengan perkara kecil dalam kehidupannya, la syadid azabi la syadid, kata Allah, maka terimalah azab yang pedih daripada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan. Demikianlah nak menyebutkan tentang yang mana sikap kita sebagai manusia di atas muka bumi Allah, yang namanya sebagai ibadur rahman, ibadallah, yakni hamba pada Allah Subhanahu wa taala. Allah menyebut dalam Quranul Karim, yang mana Allah cerita dalam Quran surah yang terdapat dalam ayat yang ke-18, iaitu Allah menyebutkan, iaitu ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu pada Allah Subhanahu wa taala. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, dalam keadaan kamu melihat terhadap diri kamu,
Kamu merenung tentang diri kamu ni yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullah, dan Allah Subhanahu wa taala menekankan sekali lagi pada kita, bertakwalah kamu pada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun, kata Allah. Ingat, sesungguhnya Allah Maha mengetahui dalam kehidupan kita setiap apa yang kita lakukan di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah beritahukan pada kita dalam ayat tersebut, wahai orang beriman, pertama sekali suruhan daripada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah menyuruh kita untuk bertakwa pada Allah. Takwa sering kali kita dengar waktu mana setiap kali Jumaat, para hadirin rahmati Allah. Setiap kali Jumaat kita mendengar imam nyebut di atas mimbar Jumaatnya, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah. Untuk menyarankan apa dia? Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Lalu di antara Allah ceritakan dalam Quran, antara yang Allah menyebutkan, wal tanzun nafsun ma qaddamat lighad. Inilah di antaranya boleh jadi cara untuk kita bertakwa pada Allah, iaitu apa dia kata Allah Subhanahu wa taala, dengan kamu melihat terhadap diri kamu sendiri. Kamu lihatlah pada diri kamu, kamu renung terhadap diri kamu ni, apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang Allah jadikan dalam kehidupan kita. Wattaqullah, kata Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan demikian kita menjadi insan yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Lalu para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita menyebut tentang soal takwa pada Allah, apa yang mana di antaranya kata Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu antaranya menyebutkan, iaitu takwa tersebut dia terkandung dengan 4 perkara dalam kehidupan kita. 4 perkara yang perlu ada dalam diri seseorang yang namanya sebagai orang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Lalu hari ini dalam hidup kita, para hadirin dirahmati Allah, sebagaimana saranan daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah mengajarkan pada kita apa dia? Kita lihat dengan diri kita terhadap takwa tersebut. Jangan kita banyak mandang terhadap diri orang lain dalam kehidupan. Biasakan dalam hidup kita ni, suka sangat kita mandang, suka sangat kita menilai dalam kehidupan, suka sangat kita merenung dalam kehidupan kita ni terhadap diri dan kehidupan orang lain. Kita suka pandang kehidupan orang ni macam mana, kita suka menilai bagaimanalah ibadah seseorang tersebut dalam kehidupan. Tapi Allah menyebutkan dalam Quran tersebut, jangan kamu sering kali memandang terhadap diri orang lain. Kadang-kala kita tak sedar, para hadirin dirahmati Allah sekalian, kita asyik memandang terhadap diri orang lain, berapa banyak pandangan yang lihat pada diri kita sendiri, para hadirin dirahmati Allah. Lalu ni di antaranya yang Allah ajarkan pada diri kita, para hadirin sekalian. Lalu apa di antara 4 perkara tersebut, muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian? Kata Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, lihat terhadap diri kamu dengan 4 perkara. Sifat orang bertakwa, yang pertama sekali kata Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, orang bertakwa pada Allah ni sifatnya al-khaufu bil jalil. Ni yang pertamanya. Maksud dia apa dia? Iaitu sentiasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Jadi hari ini kita nak lihat dengan diri kita. Jangan pandang diri orang lain, para hadirin sekalian. Pandang diri kita apa dia? Ada tak yang pertama ni sifat takwa pada Allah, yang mana takutnya kita pada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hidup kita ni, kita lihat dengan diri kita sendiri. Pandang dengan diri kita, berapa banyak kita takut dengan manusia. Sebanyak mana takut kita sama manusia, tinggi mananya takut kita dengan sama manusia, dan banyak mana kita takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Tinggi demikian, setinggi gunungkah kita takut dengan manusia, ataupun adakah setinggi gunung demikian juga ketakutan kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Ataupun banyak kita takut dengan manusia dalam hidup, tapi sikit sangat takut kita pada Allah Subhanahu wa taala. Tak apa lagi, okey lagi, para hadirin sekalian. Ataupun bimbangnya kita banyak takut dengan manusia, tapi akhirnya tak ada langsung takut kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan. Benda ni kata para alim ulama kena tanam dalam setiap individu kita yang bergelar muslim. Semua individu
kita beragama Islam, kita beribadah pada Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai hamba pada Allah Subhanahu wa taala kena ada rasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Benda ni penting kerana apa? Dengan ketakutan pada Allah tersebutlah yang membentuk diri kita yang sebenar. Dengan takut pada Allah itulah yang mentarbiah hati dan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya bila mana orang yang tak ada takut dengan Allah Subhanahu wa taala, jadi bagaimana para hadirin sekalian? Hari ni yang banyak kita lihat para hadirin dirahmati Allah, dia masuk kawasan perumahan rumah Allah Subhanahu wa taala, tibanya dalam bulan Ramadan, dia faham kena melakukan ketaatan dan kewajipan pada Allah. Masuk kawasan masjid, contohnya jumpa signboard tulisan zon menutup aurat. Saat tu para hadirin sekalian, dia rasakan kita kena jaga aurat kita, kena jaga kita punya solat, kita berada dalam majlis ilmu, kita berada dalam majlis keagamaan, kita berada dalam bulan Ramadan al-Mubarak, ni antaranya. Tapi bila saat keluar daripada Ramadan, keluar daripada kawasan masjid, keluar daripada rumah Allah Subhanahu wa taala, majlis-majlis keagamaan para hadirin sekalian, saat tu ia mendedahkan auratnya semula. Saat tu tinggal habis ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kenapa jadi demikian? Punca bila saat dalam hati, dalam hidup ni tak adanya takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, dalam kehidupan kita, anak-anak kita ni para hadirin dirahmati Allah, anak kita yang saat nak menghadapi peperiksaan para hadirin dirahmati Allah sekalian, kita lihat bagaimana keadaan demikian. Kita lihat bagaimana situasi nak menghadapi musim peperiksaan. Contoh umpamanya, nak hadapi musim peperiksaan, anak kita yang ambil periksa, lala kita dengan anak kita jauh lebih risau para hadirin rahmati Allah. Kita lebih risau lebih lagi para hadirin sekalian banding dengan anak kita para hadirin rahmati Allah. Anak relax je para hadirin sekalian, kita tanya kat dia, long kamu ni nak periksa seminggu lagi ni, seminggu lagi mak, belum esok lagi periksanya. Esok ni kamu nak periksa bahasa Melayu ni, kamu tak ada buat persediaan ke? Esok periksa bahasa Melayu je mak, bahasa Melayu kan kita selalu guna dah. Alah yang jadinya kita risau para hadirin rahmati Allah. Lalu nampak dalam kerisauan tersebut, apa yang kita lakukan para hadirin sekalian? Saat tu sudah pasti kita lakukan dengan pengorbanan dalam kehidupan kita. Ya sudah tentu kita korban. Korban apa dia? Korban dengan harta yang kita ada dalam kehidupan, korban dengan masa yang kita ada. Harta kita ada ni kita korbankan, hantar pergi tuition sana sini para hadirin sekalian. Harta yang kita ada ni hantar pergi kelas tambahan. Tak cukup dengan kelas tambahan di sekolah, kelas tambahan lain waktu malam pun kita hantar. Setiap harilah kita hantar pergi tuition para hadirin rahmati Allah. Sampai kalau Isnin sampai Jumaat tu para hadirin sekalian penuh dengan kelas-kelas tuitionnya. Hari Isnin ni tuitionnya tempat lain untuk mata pelajaran lain contohnya. Hari Selasa tuitionnya di tempat lain, mata pelajaran lain. Sampai pada hari Jumaat, hari Sabtu tanya dekat anak, tuition kamu seminggu 5 hari ni apa yang kamu dapat? Dalam dia beritahu apa dia? Dapatlah mak, dapatlah ayah, ingat jalan pergi dengan balik setiap tempat tuition. Sebab apa? Banyak sangat tempat tuition yang dihantarnya para hadirin sekalian. Ilmu tak dapat, belum dapat lagi lah mak, belum dapat lagi ayah. Yang dapat apa dia? Dapat hafal jalan je. Isnin pergi ni jalan macam mana, balik macam mana. Selasa tempat lain, pergi macam mana, balik ni macam mana. Dan demikian para hadirin rahmati Allah. Nak sebutnya apa dia? Nak sebut, ya itulah di antara pengorbanan yang kita buat. Lagi kita korbankan apa dia? Masa yang kita ada dalam kehidupan. Kita korban dengan masa kita para hadirin sekalian. Kadang-kadang kan kita sanggup duduk depan anak kita ni, lepas daripada maghrib, jom tengok buat kerja sekolah, ada latihan, buat latihan dan sebagainya. Ada latihan, duduk depan mak nak tengok kamu buat latihan tersebut. Siap latihan, hantar mak nak tengok, mak nak semak latihan kerja sekolah yang kamu buat. Setiap hari kita tanya, anak balik sekolah tanya, ada kerja sekolah tak ada hari ni. Jadi ini para hadirin rahmati Allah. Nak sebutnya antara pengorbanan yang kita lakukan saat bila nak hadapi peperiksaan tersebut. Kenapa kita buat demikian? Kita nak memastikan kejayaan anak kita di atas dunia para hadirin rahmati Allah sekalian. Lalu dalam masa yang sama, muslimin muslimat para hadirin rahmati Allah, bukan berarti saya nak menyalahkan dengan pengorbanan yang kita buat.
Jangan lepas daripada ni, habis tu kalau macam tu tak payah berkorban lah ustaz. Lantaklah dia belajar sekolah, apa yang belajar itulah yang dia belajar. Tak payah begitu syen, tak payah begitu les tambahan, tak payah kita pantau. Tak, para hadirin rahmati Allah. Maksudnya bagus dengan pengorbanan yang kita buat. Cuma dalam masa yang sama kita nak mengajak lihat dari satu sudut yang disebut oleh Allah, wal akhiratu khairun wa abqa, iaitu apa dia? Hari akhirat yang lebih utama, yang menjadi keutamaan pada diri kita ni untuk kita fikirkan bersama. Bahkan bukan untuk diri kita saja, anak kita, isteri dan ahli keluarga, tanggungan yang berada di bawah kita, para hadirin sekalian. Saat setiap hari kita lihat, kita boleh tanya, ada kerja sekolah ke tak ada? Contohnya para hadirin sekalian, setiap hari kita tanya, adakah dalam masa yang sama kita tanyakan pada anak kita tentang ibadahnya dengan Allah Subhanahu wa taala? Kenapa? Nak wujudkan ketakutan pada Allah Subhanahu wa taala. Adakah kita boleh tanya, ni dah solat ke belum ni? Dah masuk waktu asar dah solat ke belum? Dah masuk waktu maghrib, dah solat maghrib ke belum ni? Dan dalam masa yang sama, kalau kita boleh korban dengan masa kita, para hadirin sekalian, setiap malam kita boleh duduk, para hadirin rahmati Allah, ni buat kerja sekolah, duduk depan mak dia jam ni, duduk depan mak nak tengok kerja sekolah, latihan yang kamu buat ni. Dalam masa yang sama, bagaimana kita bertanyakan tentang tahap bacaan Quran anak kita, para hadirin rahmati Allah sekalian. Bacaan Quran, kamu hari ni dah baca Quran ke belum dalam kehidupan? Ini muslimin muslimat, para hadirin rahmati Allah sekalian. Bermaksud apa dia? Ya, kita seimbangkan dalam kehidupan. Kita tanya berkaitan persekolahannya, berkaitan tentang pembelajarannya, para hadirin sekalian. Lalu kita tanya pula, macam mana kamu punya bacaan Quran? Hari ni dah baca Quran ke belum? Kalau belum baca Quran, sebelum buat kerja sekolah, sebelum buat apa-apa, sebelum buat latihan, baca Quran dulu. Baca Quran, paling kurang satu muka, baca depan mak nak dengar kamu punya bacaan Quran. Ini dia muslimin muslimat, para hadirin rahmati Allah sekalian. Maksudnya apa dia? Usaha-usaha ke arah kita nak memastikan ibadah kita ni kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi kita orang yang takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kadang-kadang orang bagi alasan, ustaz, saya ni bukan tak nak duduk depan anak saya, ustaz. Bukan saya tak nak minta dia baca Quran depan saya. Kan kalau kita minta dia baca ni, ustaz, silap-silap bukan kita yang ajar dia ajar kita balik. Sebab apa dia? Quran ni tajwidnya Allahu Akbar. Lama dah saya tinggal belajar Quran tajwid ni, ustaz. Takut-takut kita tegur mad arid li sukun, tiba-tiba dia sebut bukan, ini mad asli namanya. Ni para hadirin rahmati Allah sekalian. Akhirnya kita rasa apa dia? Malulah ustaz, seganlah dengan anak nak duduk dengan bacaan Qurannya. Ni yang kita rasa, para hadirin rahmati Allah. Tapi kadang-kadang kita lihat dalam kehidupan kita, ada sampai satu tahap ni yang mana anak ni tanya pada kita, para hadirin sekalian. Kita duduk depan dia, ajar sesuatu ilmu, apa yang dia belajar dekat sekolah, latihan-latihan, kerja rumah dan sebagainya. Bila sampai dia tanya kat kita, ada masa kita tak tahu. Kita tak tahu nak jawab, para hadirin sekalian. Sebab apa? Lama dah tinggal. Pergi sekolah, tanya cikgu lah. Dia tanya tentang sejarah, para hadirin sekalian. Mak, macam mana sejarah Melaka ni ditubuhkan, mak? Kita pun pening kepala. Alamak, sejarah Melaka ni, sejarah ni mak lemah ni. Esok pergi sekolah, tanya cikgu baliklah. Saat tu kita tak segan, para hadirin rahmati Allah. Kenapa waktu saat demikian kita rasa tak ada masalah? Kita boleh mengaku depan anak kita tanpa rasa malu dan segan, para hadirin rahmati Allah sekalian. Sampai kita sebut, tak apa, pergi sekolah, tanya cikgu. Mungkin cikgu lebih tahu tentang perkataan, tentang subjek yang demikian, para hadirin sekalian. Waktu demikian, bila mana menyebut dengan Quran, mulanya kita kadang-kadang berasa malu, berasa segan, para hadirin rahmati Allah sekalian. Jadi ini di antaranya muslimin muslimat, para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, yang kita nak bawa bersama dalam kehidupan kita. Kenapa kita mahu segan, para hadirin rahmati Allah? Kenapa kita malu? Adakah malunya kita sebab apa? Kita tidak mahir dengan bacaan Quran tersebut. Dan adakah dengan jawapan demikian yang akhirnya tidak ada usaha kita nak mengajarkan tentang Al-Quran tersebut? Akhirnya dengan jawapan demikian tak ada usaha sampai tahap kita tak baca Quran langsung. Ini para hadirin rahmati Allah sekalian. Ni lagi-lagi dah habis bulan Ramadan, para hadirin rahmati Allah. Ramadan habis dah.
Ramadan alhamdulillah kita boleh ikuti bacaan Quran. Sebab apa dia? Quran ni baca dengan ramai-ramai tadarus Quran. Keluar daripada Ramadan dah habis, tak ada tadarus Quran para hadirin sekalian. Baca nafsi-nafsi sendiri-sendiri dia para hadirin rahmati Allah. Bila habis Ramadan ni, ini yang menjadi persoalan dalam diri kita para hadirin sekalian. Ustaz, saya ni Ustaz bukan tak nak baca Quran. Saya ni Ustaz tak pandai, tak berapa nak mahir baca Quran. Kan baca Quran Ustaz lain macam bunyinya. Saya ni lidahnya bunyi Jawa. Orang baca waladdallin, saya baca bunyi waladdallin. Tak betul dia punya makhraj dan sebutannya. Daripada berdosa, baik saya tak payah baca langsung. Ada orang pandangan demikian para hadirin sekalian. Jangan jadikan itu sebagai jawapan dan alasan. Jangan jadikan itu sebagai jawapan akhirnya tak ada baca Quran langsung. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu pada kita apa dia para hadirin rahmati Allah. Orang yang tak pandai baca Quran ni para hadirin sekalian, tapi saat dia baca juga para hadirin rahmati Allah, dia peroleh dengan dua pahala para hadirin sekalian. Dua pahala dia dapat. Pahala pertama apa dia? Pahala pertama dia usaha dengan bacaan Quran tersebut. Dia usaha, tak apalah bunyi lain pun bunyi lain lah. Yang penting usaha nak baca juga. Tak apalah walaupun orang kata satu ayat tu nak tunggu dia habis baca satu ayat 30 minit. Kalau dia jadi imam azab siksa para hadirin rahmati Allah sekalian. Nak tunggu dia punya habis satu ayat, Allahu Akbar, orang boleh tasbih 33 kali pun selesai para hadirin rahmati Allah sekalian. Tapi dia usaha juga baca Quran, ni dapat pahala yang pertama para hadirin rahmati Allah. Pahala kedua, Rasulullah bagi tahu apa dia? Pahala kedua, bila saat ia membaca ayat Quran tersebut, dapat dua pahala para hadirin sekalian. Maksudnya tak nakkah kita perolehi dengan pahala tersebut walaupun dalam keadaan orang kata merangkak-rangkak baca Quran? Tak apa para hadirin sekalian. Yang penting kita baca Al-Quran tersebut dalam kehidupan para hadirin rahmati Allah. Tapi ni sebut ni para hadirin sekalian untuk khusus yang mana tak mahir dengan bacaan Quran, tak boleh nak baca Quran para hadirin sekalian, tapi usaha juga baca. Yang kita dah pandai baca ni jangan buat tak pandai pula. Tiba-tiba dengar dapat dua pahala Ustaz, saya nak dapat dua pahala tersebutlah. Elok dia boleh baca innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum. Tiba dengar dapat dua pahala, dia buat sangkut-sangkut. Inna tak tahulah Ustaz. Tiba-tiba tak tahu para hadirin sekalian. Jadi nak sebutnya apa dia? Ni tentang Quran dalam kehidupan. Bila menyebut tentang bacaan Quran, nak berhadapan dengan anak, saat tu kita rasa malu, rasa segan para hadirin rahmati Allah sekalian. Tapi tak pernah kita memikirkan tentang apa dia? Takutnya kita pada Allah Subhanahu wa taala andai kita tidak baca dengan ayat Quran tersebut. Andai kita tidak ajar anak kita dengan bacaan Quran dalam kehidupan. Ni para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, yang menyebutkan tentang apa dia? Rasa takutnya pada Allah Subhanahu wa taala. Saat hari ni dalam kehidupan kita para hadirin rahmati Allah sekalian, kita bimbang para hadirin rahmati Allah. Kita bimbang kadang-kala hidup kita ni dengan manusia terlalu banyak kita takut para hadirin rahmati Allah. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala tak ada langsung rasa takut dengan Allah. Nak ukur ketakutan tersebut bagaimana? Jawapannya para hadirin sekalian, lihat dengan dua keadaan. Lihat dua keadaan para hadirin rahmati Allah. Nak ukur sejauh mana ketakutan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama para hadirin rahmati Allah sekalian, lihat waktu saat mana kita meninggalkan ketaatan dan kewajipan pada Allah Subhanahu wa taala. Keadaan situasi pertama ni nak ukur bagaimana kita takut dengan Allah. Jauh mana takut kita dengan Allah? Ada ataupun tidak takut kita dengan Allah? Lihat waktu saat kita meninggalkan ketaatan dan kewajipan pada Allah Subhanahu wa taala. Saat tu kita lihat bagaimana perasaan dalam hati dan dalam diri kita. Ada orang waktu mana meninggalkan kewajipan pada Allah. Ada orang bila mana tidak melakukan ibadah solat, hatinya rasa risau para hadirin sekalian. Hati ni merasa bimbang, rasa takut sangat. Ya Allah, dah masuk waktu asar ni, solat zuhur tak solat lagi ni ya Allah. Ya Allah, nak dekat masuk waktu maghrib ni, asar tak solat lagi ni ya Allah. Ada perasaan demikian, maka beruntunglah kerana apa dia? Allah masih lagi mencampakkan perasaan takut dan dalam hati, dalam jiwa kita para hadirin rahmati Allah.
Tapi ada setengah orangnya yang saat ia meninggalkan ketaatan dan kewajipan pada Allah Subhanahu wa taala, saat ia meninggalkan solat, saat ia meninggalkan perkara yang diwajibkan oleh Allah dalam hidupnya, hati ni seolah tak ada rasa apa dalam kehidupan. Tak ada rasa apa. Dia boleh rasakan yang penting, alhamdulillah hari ni hidup lagi, sihat lagi, mampu boleh berjalan, mampu boleh pergi bekerja. Dalam masa yang sama dia masih meninggalkan ketaatan dan kewajipan pada Allah. Ini hati yang namanya hati yang bermasalah para hadirin sekalian. Hati masalah, hati yang berpenyakit. Kenapa? Saat meninggalkan ketaatan dan kewajipan pada Allah Subhanahu wa taala, hati ni dah tak ada rasa apa dah para hadirin sekalian. Tak ada rasa takut. Yang dia tahu alhamdulillah hidup lagi, yang dia tahu alhamdulillah boleh makan, boleh berjalan tanpa rasa ada sebesalahnya kerana apa? Meninggalkan kewajipan pada Allah Subhanahu wa taala. Ni keadaan situasi pertama para hadirin rahmati Allah. Keadaan yang kedua, macam mana kita nak ukur? Nak ukur lihat bagaimananya perasaan takut kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Lihat waktu saat mana kita melakukan kemungkaran, kita melakukan dosa dalam kehidupan kita pada Allah Subhanahu wa taala. Saat kita melakukan dosa, kita melakukan kemungkaran, kita melakukan kesilapan dalam hidup. Waktu saat demikian, bagaimana perasaan dalam hati dan dalam diri kita para hadirin dirahmati Allah. Ada orang dia sedar dengan dosa dilakukan, akhirnya dia sedar, dia rasa takut dengan dosa yang dia buat. Ya Allah, apa yang aku buat tadi ya Allah? Ya Allah, aku buat perkara yang demikian ni, berdosa ni dalam kehidupan aku ni ya Allah. Ya Allah, benda yang aku lakukan ni ya Allah, perkara yang mungkar rupa-rupanya ya Allah. Ada orang rasa dengan demikian. Malu saat rasa demikian, beruntung kita pada Allah. Sebab apa dia? Allah masih mencampakkan dalam hati kita rasa takut dengan dosa para hadirin sekalian. Takut dengan dosa, maksudnya kita takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Oleh dosa dan kemaksiatan yang kita lakukan dalam kehidupan. Tapi yang kita bimbang, saat dia melakukan dosa, saat ia mendedahkan aurat, saat ia meninggalkan salat, saat ia melakukan perkara mungkar dan kemaksiatan dalam kehidupan, saat tu hidupnya tak ada rasa apa dah para hadirin rahmati Allah. Yang dia tahu yang penting aku hidup dan terus hidup di atas dunia. Yang tahu aku boleh makan, berjalan, makan, jalan dalam kehidupan. Dalam masa yang sama, dia sedang cakap contoh sembang-sembang dengan Ustaz. Alhamdulillah cantik tempat kita ni Ustaz, seronok sembang para hadirin sekalian, tapi tak sedar dalam keadaan masih mendedahkan aurat para hadirin rahmati Allah. Maka muslimin muslimat para hadirin rahmati Allah sekalian, dalam keadaan demikian itu yang kita bimbang para hadirin rahmati Allah. Kita bimbang apa dia? Bimbang saat kita meninggalkan kewajipan pada Allah. Bimbang saat kita melakukan dosa pada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita dah tak ada rasa takut dengan Allah. Hati kita seolah-olah tak ada rasa apa dah. Saat hati ni yang dah tak ada takut dengan Allah, tak ada rasa apa dengan Allah, saat meninggalkan kewajipan dan melakukan dosa dalam kehidupan, kita bimbang hati ni diberi penyakit oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi penyakit tersebut, Allah tutup hati ni seperti mana yang Allah sebut cerita dalam Quranul Karim. Allah sebutkan apa dia? Fi qulubihim marad fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdzibun. Sadaqallahul azim. Allah cerita mereka ni yang dalam hati mereka fi qulubihim marad. Hati mereka yang mempunyai penyakit, kata Allah Subhanahu wa taala. Penyakitnya apa dia? Banyak penyakit hati para hadirin sekalian. Nak bicara ni tentang penyakit hati, selain daripada riak dengan amalan ibadah yang dilakukan, tidak jujur, tidak ikhlas dengan ibadah yang kita lakukan, maka saat hati berpenyakit itu juga boleh jadinya tidak ada rasa takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya tak ada apa-apa dah rasa dalam hati, dalam jiwanya. Maka saat demikian, orang yang tidak berusaha menghilangkan penyakit hati tersebut, orang yang tak ada usaha, dia dah tahu dah dia keadaan demikian, tapi tak ada usaha nak beribadah juga pada Allah Subhanahu wa taala, tapi tak ada usaha nak tinggalkan penyakit hati tersebut dalam keadaan ingat pada Allah Subhanahu wa taala, maka kita takut fazadahumullahu marada. Allah sebutkan, maka aku akan tambahkan lagi penyakit pada hati mereka tersebut. Allahu akbar.
Allah akan tambahkan lagi. Saat hidupnya dah biasa dengan keadaan tidak solat, Allah tambah lagi para hadirin sekalian. Tambah, akhirnya sampailah di saat usia tua, sampailah di saat penghujung kematiannya kehidupan para hadirin sekalian, maka terus dalam keadaan tidak melakukan ketaatan pada Allah, dalam keadaan ia masih selesa dengan kehidupan. Ini kita bimbang para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sebab tu beruntung kita para hadirin dirahmati Allah. Saat orang kata, Ustaz, saya rasa tak tenang dalam kehidupan. Tak tenang sebab apa dia? Tak tenang sebab saya rasa banyaknya dosa yang saya lakukan dalam kehidupan, banyaknya salah dan silap saya dalam kehidupan. Ya, itu terbaik para hadirin dirahmati Allah. Itu bagus yang kita nak dalam hidup kita. Sebab apa? Kita masih lagi ada rasa sensitivity kita dengan dosa yang kita lakukan. Tapi terbalik bila zaman sekarang kita ni para hadirin sekalian, orang tiba-tiba kalau datang jumpa dekat kita, tuan saya rasa takut sangat, rasa tak sedap hati dalam hidup saya ni. Sebab apa? Saya ada buat kesalahan, banyaknya dosa saya. Kita tanya kat dia, dosa apa yang kamu lakukan? Saya ni dulu tak menutup aurat, dulunya saya ni banyak meninggalkan solat. Kalau kita ni jenis sangka baik, okey para hadirin sekalian. Tiba kalau zaman sekarang ni orang datang cerita dekat kita sebut apa dia? Itulah kamulah ahli neraka, neraka dah tempat kamu. Ni para hadirin rahmati Allah. Ini masalah kita para hadirin sekalian. Maksud nak cerita ni apa dia? Ya, beruntung kita waktu mana kita ada perasaan yang demikian. Cuma bagaimanakah saat orang yang kita cerita tersebut, bagaimanakah sangkaan-sangkaan mereka para hadirin dirahmati Allah sekalian. Sebab tu orang kata, jangan kita dedahkan dosa yang kita buat para hadirin dirahmati Allah. Jangan kita bangga dengan kesilapan dan kesalahan kita. Sebaiknya orang sebut, habis nak mengadu dekat mana? Kalau nak mengadu dengan manusia, carilah orang yang boleh dipercayai para hadirin rahmati Allah sekalian. Para alim ulama, guru-guru, asatizah kita para hadirin rahmati Allah sekalian, yang kita boleh rasa yakin, kita boleh percaya, kita personal para hadirin rahmati Allah. Dan kita personal cerita tu bukan nak membanggakan, kita cerita apa dia? Untuk nak minta petunjuk. Nak minta petunjuk, guide macam mana jalan demikian dan demikiannya untuk saya nak hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang pertama muslimin muslimat para hadirin dirahmati Allah sekalian, yang namanya apa dia? Untuk takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah, Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu memberitahu pada kita apa dia? Takwa ni setelah mana kamu rasa takut dengan Allah, yang kedua wal amal bitanzil. Kamu beramal dalam kehidupan kamu. Beramal dengan apa dia? At-tanzil, dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita beramal dalam kehidupan. Quran yang menjadi hudan linnas, petunjuk bagi sekalian manusia, amalkan dalam kehidupan kita. Rasulullah tinggalkan perkara-perkara sunnah dalam kehidupan, kita ambil, kita amalkan dalam kehidupan kita para hadirin dirahmati Allah sekalian. Sebab tu seringkali saya sebutkan di mana-mana tempat para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, dalam hidup kita ni carilah apa salah satu paling minimum sikit para hadirin sekalian. Habis sikit pun carilah satu amalan untuk kita buat, dan kita buat secara istiqamah dalam kehidupan. Sebab apa? Persoalannya para hadirin rahmat Allah, kenapa penting kita kena ada amalan yang kita amalkan dalam hidup kita ni secara istiqamah. Sampai saat hujung kehidupan kita, kita kalau boleh amalkan para hadirin sekalian. Sebabnya persoalannya kita tak jamin para hadirin rahmat Allah. Kita jaminkah hanya dengan solat fardu 5 waktu dah selamat dah kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Tak jamin para hadirin sekalian. Kita jaminkah pula dengan sedekah yang kita buat ni dah selamat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Tak jamin para hadirin dirahmati Allah. Sebab apa? Dalam solat tersebut ada nilaian-nilaian lain di sisi Allah Subhanahu wa taala yang jadi Allah terima dengan amalan solat yang kita lakukan. Walaupun solat fardu, orang kata, Ustaz, saya dah solat, yang penting saya solat, Ustaz, berbanding orang yang tak solat tu, Ustaz pergi jumpa dia. Memanglah para hadirin sekalian, memang yang penting kita solat, tapi lihat pula solat dalam bentuk yang bagaimana. Ramai orang kata kalau sekadar solat semua boleh solat para hadirin rahmati Allah.
Kalau cukup dengan sekadar solat, kita ajar anak kita yang kecil ni, para hadirin rahmati Allah, 5, 6 tahun, 7 tahun, para hadirin sekalian, kita ajar tentang solat. Bacaan-bacaan dalam solat, takbiratul ihramnya, rukuknya, sujudnya macam mana. Lama kelamaan dia boleh buat sendiri, para hadirin sekalian. Jadi nak sebut apa dia? Kalau cukup sekadar solat, dah memadai, para hadirin rahmati Allah. Tapi nak sebut solat dalam keadaan bagaimana yang Allah nilai sebenar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antaranya Allah cerita dalam Quran. Allah sebut dalam Quran antara ciri orang beriman berjayanya dalam solat yang dilakukan ni dapat dalam surah Al-Mu'minun. Surah Mu'minun ayat pertama, ayat kedua. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Nampak kata Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut hanya sahaja berjayalah orang-orang yang beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Orang beriman yang berjaya di sisi Allah antaranya bagaimana? Allazina hum fi salatihim khashi'un, yang mana mereka solat ni, ibadah solat mereka khusyuk dalam solat yang mereka lakukan pada Allah Subhanahu wa taala. Ni rupanya antara orang berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antaranya nilaian Allah apa dia? Khusyuk tu Allah lihat. Solat betul semua orang boleh lakukan ibadah solat, para hadirin sekalian. Tapi berapa ramai yang solatnya fawailul lil musallin, kata Allah, yang solat akhirnya masuk dalam neraka juga, wa'udzubillah. Jadi sebab tu kita hati-hati, para hadirin rahmat Allah sekalian. Walaupun orang sebut Ustaz, payah nak dapat khusyuk dalam solat. Betul, susah, para hadirin sekalian. Tak semudah yang kita sebut di bibir mulut. Sebut kat bibir mulut khusyuk dengan solat ni senang, para hadirin sekalian. Tapi cuba sampai waktu nak solat betul-betul, para hadirin sekalian. Nak solat tiba-tiba saat itulah terbayang macam-macam benda, para hadirin rahmati Allah. Angkat takbiratul ihram kena musim-musim raya ni, para hadirin sekalian. Orang jiran sebelah rumah buat open house. Kan kita semayang isyak dekat rumah, Allahu Akbar, bau kambing golek dia bakar tu pusing tu naik, para hadirin sekalian. Saat tu kita fikir apa dia? Nak habis solat cepat, aku nak dapat yang terawal dengan kambing golek tersebut. Ni para hadirin rahmati Allah. Nak sebut apa dia? Ya payah nak dapat khusyuk dalam solat. Tapi adakah dengan jawapan susah nak khusyuk tersebut, akhirnya kita tak ada usaha? Tak ada usaha langsung. Macam mana nak dapatkan khusyuk dalam solat tersebut? Kena berusaha, para hadirin rahmati Allah. Betul, setiap solat rukun pergerakan kita ni, kalau kita belajar mengaji, para hadirin sekalian, semuanya mempunyai maksud. Lihatlah antara dalam kitab Muniyatul Musalli, para hadirin sekalian. Dan banyak cerita khusus tentang bab solat yang kita lakukan. Kitab tu nipis, para hadirin sekalian. Nipis je, nampak macam mudah je baca, tapi nak habisnya, para hadirin sekalian, makan tahun, para hadirin rahmati Allah. Jadi ini di antaranya nilaian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Berarti maksudnya apa dia? Kita tak jamin, para hadirin rahmati Allah, walaupun kita datang solat berjemaah, alhamdulillah setakat ni 40 tahun dah saya istiqamah datang berjemaah. Saya rasa banyak dah saya datang jemaah dah ni Ustaz. Adakah dengan perkara demikian kita dah jamin selamatnya kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Tak, belum tentu, para hadirin sekalian. Ustaz, setiap hari saya dah sedekah Ustaz. Saya asal jumpa orang yang ingin memerlukan sumbangan, nampak tabung-tabung, saya bagi sedekah Ustaz. Lalu dalam masa yang sama, adakah cukup dengan sekadar demikian yang boleh selamat kita bertemu dengan Allah? Tak, belum tentu, para hadirin dirahmati Allah. Kerana apa? Walaupun nampak amalan yang sekecil demikian, Allah cerita juga dalam Quran. Allah cerita menjadi nilaian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Antara Allah sebut apa dia? Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza kallazi yunfiqu malahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir fa'masaluhu kamasali safwanin alaihi turab fa'asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu. Ni kata Allah Subhanahu wa taala. Allah bagi tahu, wahai orang-orang yang beriman, la tubtilu sadaqatikum, awas jangan kamu membatalkan, jangan kamu merosakkan sadaqatikum, sedekah-sedekah yang kamu lakukan, bil manni wal azza, kata Allah Subhanahu wa taala. Antaranya boleh jadi rosak, batal habis sedekah kita lakukan. Sebab apa dia? Yang pertama, bil manni, suka kamu ungkit-ungkit terhadap sedekah yang kamu berikan. Ini jaga, para hadirin rahmati Allah sekalian. Tuan, kalau tak ada dengan sumbangan saya berikan ni Tuan, tak
terbina kita punya tempat sekolah ni tuan. Tuan, saya dah bagi banyak ni, letaklah sikit bahagian ada nama saya sikit. Ni jaga para hadirin dirahmati Allah. Yang kedua, wal azza, apa dia? Suka kamu mengaji terhadap siapa dia? Si penerima sedekah tersebut. Ni pun kita hati-hati. Lebih lagi zaman kita sekarang para hadirin dirahmati Allah sekalian. Zaman sekarang yang orang kata nak minta sedekah ni mudah je para hadirin sekalian. Kan kalau nak minta sedekah sumbangan ni mudah je para hadirin dirahmati Allah. Datanglah pakai jubah sikit, pakai kopiah, letak serban dekat atas bahu para hadirin sekalian. Datanglah bawa bekas, tulis depan tu sumbangan untuk aktiviti dakwah contoh umpamanya. Maka minta boleh dapat, boleh para hadirin dirahmati Allah. Nak ceritanya, ya hari ni mudah, tak dinafikan para hadirin rahmati Allah sekalian. Tapi dalam masa yang sama, bagaimana yang mana Islam ajarkan pada kita. Allah bagi tahu pada kita bagaimana sikap kita sebagai orang yang beragama Islam berhadapan dengan situasi yang demikian. Pertama sekali, jangan kamu ngaji kepada si dia. Sebab kita tak tahu yang datang pada kita ni para hadirin rahmati Allah. Boleh jadi pertamanya, ya kalau dia menipu ada sedikit, terpulang dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Keadaan yang kedua yang kita tak pasti, boleh jadi yang datang pada kita ni dalam keadaan yang betul-betul sangat memerlukan dengan hajat yang demikian. Cuma kita ni kadang-kadang pandangan awal negatif saja para hadirin rahmati Allah. Kan nampak orang datang daripada jauh masuk dekat tempat kita ni para hadirin sekalian, bawa bekas, bawa tabung, kita dari jauh dah sebut apa dia? Itu entah betul entah tidak lah tu nak minta sedekah tu. Ni ayat kita para hadirin rahmati Allah sekalian. Ayat biasa tersebut apa dia? Entah betul entah tidak. Nampak pernyataan yang kita keluar tu pernyataan yang pasti ataupun tak pasti? Tak pasti para hadirin rahmati Allah. Bermaksud kita pun tak tahu para hadirin rahmati Allah. Berarti maksudnya keadaan bagaimana, apa tindakan kita. Pertama, kalau nak beri, silakan beri para hadirin rahmati Allah. Silakan beri, niat sedekah dia betul ke, dia penipu ke, ada sedikit ke, urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak betul sekalipun, niat sedekah kita ni mudah-mudahan dapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia jahat, bukan jahat kita jumpa dengan orang jahat balas benda jahat, tak semestinya para hadirin sekalian. Bagaimana Rasulullah bertemu dengan pihak musuh, Rasulullah tak balas dengan kejahatan, Rasulullah doa dengan kebaikan dan minta pada Allah agar diberikan hidayah dan petunjuk pada mereka. Ini para hadirin rahmati Allah sekalian. Dan keadaan kedua, tindakan kita apa dia? Bila mana saat kita tak nak memberi, nak bagi tu okey dah, tak ada masalah para hadirin sekalian. Yang masalahnya bila saat kita tak nak bagi ni para hadirin rahmati Allah. Tak nak bagi, pertama jangan kamu hina, jangan kamu keji dia para hadirin sekalian. Boleh jadi dengan kita beri sedekah tersebut, dia yang datang pada kita ni sumber rezeki keberkatan dalam hidup kita. Tiba-tiba kita tak tahu bagaimana keadaan dia, hina dia, kita kata itu, ini dan sebagainya para hadirin rahmati Allah. Sehingga kan para alim ulama menyebutkan apa dia, kalau orang datang pada kita dengan tujuan sumbangan sedekah tersebut para hadirin sekalian, kalau tak nak bagi, lepaskan, biarkan ia pergi dalam keadaan ia tidak terasa hati dengan kita para hadirin rahmati Allah. Ikutlah cara macam mana sekalipun pada kurang tunduk hormat kita para hadirin rahmati Allah sekalian, kalau kita tak nak beri para hadirin rahmati Allah. Jadi nak sebutnya apa dia para hadirin rahmati Allah? Nak sebutnya bukan hanya sekadar itu sahaja dah mencukupi dalam hidup kita, yang kita nak selamat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu penting wal amalu bitanzil, beramallah dalam kehidupan kita. Kalau hari ni kita tak ada apa, balik kita boleh cari, buka para hadirin rahmati Allah. Terpulang ada orang dia boleh lazimkan dengan amalan bersiwak dalam kehidupan. Bersiwak, bersugi, nak masuk sebelum solat je ambil kayu sugi, gosok bersugi para hadirin rahmati Allah. Tak apa, silakan. Kita yang tak tahu jangan kita hina dia pula. Ni tak, kadang-kadang kita nampak kita nampak jauh daripada belakang, orang dah ambil komat ni para hadirin sekalian, dia gosok dengan kayu sugi, kita mengata kat dia. Kata dia apa dia? Nak salat pun gosok gigi juga lagi. Gosok pakai kayu pula tu. Ni para hadirin rahmati Allah. Maksud tak apa, silakan. Ada orang pula apa dia? Dia beramal dengan wuduk dalam kehidupannya. Tak apa, silakan para hadirin rahmati Allah sekalian. Ada orang apa dia? Dia lazimkan, mewajibkan dalam kehidupannya baca Quran dan bersedekah setiap hari para hadirin rahmati Allah.
Ni muslimin muslimat para hadirin sekalian, maksudnya kita boleh nilailah, carilah apa ikut pada kemampuan kita. Dan kalau untuk permulaan, cadangannya mulalah dengan sedikit, walaupun 1-2 saja para hadirin rahmati Allah. Jangan bila mana dengar semangat balik terus cari 5 benda amalan, terus kita amalkan 5 para hadirin sekalian. Sebab apa? Kalau terus mula 5, yakin dan percayalah berapa lama sangat berjam saja yang boleh bertahan dengan 5 amalan tersebut. Sampai hari kedua hilang jadi 3 balik para hadirin sekalian. Minggu depan jadi 2 dan 1 balik. Minggu 1 lagi habis terus tak ada amalan. Sebab apa? Biasalah kita para hadirin rahmati Allah, kita dengar sesuatu tu kadang-kadang nak buat bergantung pada semangat para hadirin sekalian. Dengar semangat ni nak buat Maulid Rasul, cerita amalan, semangat. Tiba-tiba habis Maulid Rasul, hilang semangat tersebut, terus tak ada buat para hadirin sekalian. Jadi ni para hadirin muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dan seakhir dengan poin yang ketiga para hadirin dirahmati Allah sekalian. Yang ketiga muslimin muslimat para hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu menyebutkan apa dia? Setelah mana kamu mempunyai sifat takwa, yang pertama takut pada Allah, yang kedua beramal dengan apa yang diturunkan dalam kehidupan kamu, yang ketiganya iaitu ar-ridha walau bil qalil. Maksudnya apa dia? Reda walaupun dalam keadaan yang sedikit. Ni antaranya para hadirin rahmati Allah. Reda walaupun sedikit dalam kehidupan kita. Berarti hidup kita ni para hadirin rahmati Allah, seperti mana saya sebutkan awal tadi ayat Allah Subhanahu wa taala. Walaupun sedikit, la in syakartum, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kamu syukur, ia akan menghasilkan sifat reda dalam kehidupan kamu. Kamu tak syukur, tak boleh jadi reda tersebut. Reda takkan datang kalau mana saat kamu tidak syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Bayangkan macam mana orang tu nak reda dengan sesuatu keadaan andai ia tidak mengucap alhamdulillah, andai ia tidak syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun diuji dengan sedikit saja dalam kehidupan. Kita nampak, ya Allah, hai, aku ni setiap malam datang ke masjid, datang ke surau. Aku ni, saya ni setiap malam datang ke majlis ilmu ni. Ada sahabat-sahabat ni yang tak pernah nak datang langsung, payah nak jejak kaki ke rumah Allah. Tapi nak lihat kehidupannya, hidup saya ni ustaz yang seringkali datang majlis ilmu, datang salat jemaah, lagi susah berbanding dengan dia. Kan kadang kita banding dalam hidup kita ni para hadirin rahmati Allah. Dia tu ustaz tak pernah datang pun masjid, tak pernah datang, payah nak duduk majlis ilmu. Nampak hidup dia rumah besar je, kereta banyak je, semua anak isteri semua besar-besar je ustaz, sihat semua. Saya ni ustaz setiap malam datang majlis ilmu, Allahu Akbar, hidup pun inilah rumah saya pun kurus, makin mengurus, anak isteri saya pun tak besar-besar ustaz. Contoh para hadirin sekalian. Jadi nak menunjukkan macam mana ni ustaz dalam kehidupan. Jadi ini yang namanya ingat, kita kena ingat pada Allah, ujian dalam saat kita taat pada perintah Allah Subhanahu wa taala. Semua dia ni Allah uji dalam kehidupan. Kita dalam keadaan sedikit, ya Allah uji hidup kita dengan sedikit. Syaratnya kita syukur dan kita reda, la azidannakum, Allah akan tambahkan. Bila? Jangan tanya, sampai satu masa Allah akan tambahkan. Dan Allah tambahkan tersebut tak semestinya dengan kamu hidup senang lenang, kamu hidup rumah yang mewah, rumah yang besar. Allah boleh jadi tambahkan hidup kamu walaupun kecil rumahnya, walaupun rumahnya tak adalah besar mana sangat, walaupun kereta satu itu je lah dulu, kini selamanya itu je lah keretanya. Sampai anak kita ni awal kahwin bang, inilah kereta kita pakai bang. Sampai anak kita 3 orang, kereta ni juga. Sampai sekarang dah 5-6 orang anak pun kereta ni juga. Tapi Allah bagi boleh jadinya Allah tambahkan dalam bentuk kebahagiaan kehidupan kita para hadirin rahmati Allah. Kan biasa kita jumpa para hadirin sekalian, nampak orang-orang yang kaya terlalu besar sangat rumah ni para hadirin rahmati Allah sekalian. Ada Allah uji dia, ya dia banyak harta, dia hidup mewah senang, tapi masalah tak selesai-selesai para hadirin rahmati Allah. Jumpa dia dahi berkerut je para hadirin sekalian. Kita nampak orang tegur, luasnya dahi, nampak dahi aku ni berkerut sentiasa. Apa masalah ke sampai kau tak ada masalah sangat nampak? Ni para hadirin rahmati Allah. Dan dalam hidup kita ni biasa kita akan jumpa ada setengah golongan manusia yang manusia ni Allah uji dia ni, hidup dia ni para hadirin sekalian, kerja dia biasa je. Kerja dia biasa, gaji sikit tak ada sampai 10,000 para hadirin sekalian. Gaji 3-4 ribu je. 3-4 ribu dengan tanggungan 10 orang anak, 2 orang isteri contoh. Contoh para hadirin rahmati Allah. Tapi
Tapi ada seorang lagi ni pula dalam hidupnya para hadirin sekalian, Allah uji anak dia 1-2 orang je. 1-2 orang kerja besar, gaji hebat sampai 10,000 para hadirin rahmati Allah sekalian. Nampak hidupnya kadang-kadang tak tenang para hadirin rahmati Allah. Tapi yang kita ni orang jadi pelik dengan orang pertama tersebut. Kita sampai pelik, kita jadi tanda tanya. Kenapa aku nampak engkau ni anak ramai, isteri 2 orang, kerja pun tak adalah berapa sangat, gaji pun itu je gaji, tapi nampak okey dia, tak ada apa masalahnya. Ni para hadirin dirahmati Allah, boleh jadi Allah tambahkan dalam keadaan demikian dalam kehidupan kita. Jadi sebab tu ar-ridha walau bil qalil dalam hidup kita ni, dalam saat kita beribadah pada Allah Subhanahu wa taala, kita pandanglah orang yang di atas para hadirin dirahmati Allah. Pandang di atas sebab apa dia? Sebagai semangat kita untuk beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Lalu dalam keperluan hidup kita para hadirin rahmati Allah sekalian, kita lihat orang yang berada di bawah kita. Ni macam mana nak jadi kita syukur dan redha? Lihat orang berada di bawah kita. Kalau hari ni kita rasakan, ya Allah susahnya hidup aku ni ya Allah. Susah kenapa dia? Susahnya sebab hari ni makan malam pun tak tahu nak makan apa. Stok Maggi banyak, dah 3 hari makan Maggi saja dah. 3 malam makan Maggi saja. Kita rasa susah demikian para hadirin rahmati Allah. Nak jadi syukur redha bagaimana? Ya Allah, aku hari ni walaupun aku makan Maggi dah masuk malam ketiga ni ya Allah, aku ada kereta, mampu lagi pergi ke mana-mana lagi. Aku boleh ada juga makanan walaupun Maggi. Ada setengah orang ni, kita lihat orang berada di bawah, ramai saudara-saudara kita nak dapat Maggi pun payah para hadirin sekalian. Nak dapat nasi, kalau malam ni kita makan malam nasi dengan ikan goreng, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Pandang di bawah kita, ya Allah ramai lagi saudara-saudara se-Islam aku ni ya Allah, di perkampungan pendalaman Sabah Sarawak sana ni ya Allah, nak dapat ikan goreng pun payah. Kadang-kadang dapat nasi makan dengan garam, kuah dengan air masak saja para hadirin rahmati Allah. Adik-adik ni antara muslimin muslimat para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, 3 perkara yang sempat kita huraikan pada malam ini insya-Allah, yang mana mudah-mudahan pertemuan kita ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang paling pentingnya, semua perkara-perkara yang disebutkan itu iaitu benda yang untuk menundukkan hati dan diri kita pada Allah Subhanahu wa taala saat mana kita hidup di atas dunia. Kadang-kala kita takut-takut hidup kita ni tersimpang jauh, hidup kita ni pasti kita akan terleka para hadirin sekalian. Tak ada orang yang bersih dirinya, bersih daripada segala dosa. Jadi sebab itulah pentingnya peringatan demikian, peringatan tazkiyatun nafsi, iaitu peringatan dalam hati dan diri kita untuk dekat pada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam, yang baik datang daripada Allah. Segala kelemahan dan kekurangan atas diri saya sendiri, mohon ampun dan maaf terkasar bahasa, rasa hati dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah menyaksikan pertemuan kita pada malam ini dan Allah berikan ganjaran dengan mata yang kita melihat, tangan yang kita menulis, telinga yang kita mendengar, dan kaki yang kita melangkah hadir duduk dalam majlis ilmu di rumah Allah Subhanahu wa taala ini insya-Allah. Dan saya mohon maklum para hadirin rahmati Allah sekalian, yang mana kalau tidak dimaklumkan, tak sempat nak maklum, saya malam ni pun para hadirin rahmati Allah sekalian kebetulan ganti Ustaz Raihan para hadirin rahmati Allah. Dah last minute tadi para hadirin rahmati Allah sekalian, dia maklumkan yang dia tak sempat nak hadir para hadirin sekalian. Saya pun ikutkan asal daripada Kelang para hadirin rahmati Allah. Daripada Kelang dia minta tolong ganti, Ustaz boleh minta tolong ganti tak? Sebab tahu duduk di Shah Alam para hadirin sekalian, boleh minta tolong ganti tak? Saya kata tak sempat ni, dalam pukul lebih kurang pukul 6 para hadirin sekalian, 6 suku tu baru di Padang Jawa. Tu pun cross jalan para hadirin sekalian, sebab ada kenduri di Meru, potong-potong pusing-pusing, sangkut juga jam dekat Padang Jawa para hadirin sekalian. Jam-jam pusing, lalah masuk sampai seksyen 27. Sampai 27 para hadirin rahmati Allah, 27 singgah rumah sekejap, salinlah jubah. Salin jubah, terus pakai sarung gitu dia. Nak sampai terus ni nampak dekat bulatan seksyen 13 jam lagi para hadirin sekalian. Dapat khabar, dapat info jam, naik pada atas highway ikut Laksa, turun terus straight dekat MBSA lalu tu. Alhamdulillah masuk sini sampai juga para hadirin sekalian. Dah risau juga tadi dikot-kot sampai 8.30 isyak tak tiba-tiba lagi. Jadi alhamdulillah, maka paling kurang ada pengisian kita ilmu dari Allah Subhanahu wa taala yang boleh kita manfaatkan bersama dalam kehidupan insya-Allah. Aku qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat
والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.